Nijang Karbi Anglong Amreng constituency MAC arlo Tapat havar puthot soluk sodak atomon kejaponthu. Bangso atomon langno kejap along Langpangnap achomang atum vangpaksi Tapat arong aphan nangkatengkhengji aphan bor-ilo. Bonta hadak arat atum methang havar methang adim pu pensi dothiplo. Bonta Karbi Anglong kethe kiding atum pen pini arni anta Tapat havar humri damdelang, lasi kahumri dam serakji aphan havar arat atum pen choningri pon pesodaklo. Lapen kapachini ponthu ateng ke nelitum aphan kaike ta ahoi adui alam ki pen ajok Meghalaya achomang atum ke nelitum ahoi kedo a-Karbi atum aphan nepino ver titi. Lasi lapuson kaike amat Meghalaya achomang atum border pillar dokok aphi ta nangkacheraiji aphan kabor-iver ke Karbi Anglong kethe kiding atum tong chojordetlo ma puta havar arat atum pen karju pon pedothu patumi lethot ta Karbi atum si areng ahu sonanglo. Lasi labangso aputhak Karbi Anglong akethe kiding atum ardi pira nanghumri vektha pusi hadak arat atum pen choningri pon. Nangliphan chomang umlo ma nang-ap ke? Oh, kalang. Oho. Oh, nangli ring so-ulo. To, to, to. Kopi harmu ma, kopilo dak nai ru ke? Ini ta krep dum na, mengting itlo. Dah, dah, dan te nangli hem dam than de, dah. An kevang. Lasi ketoi. Keplung kali lote, ketoi kali lote. Ningje dun nangji, ningje dun nangji. Police tu mano ne langding e pe. Kopilo hukum nangji na. Ido latum aphan, plung tik tema bikre police tu. Non ne police atum aphan, police atum si. Dak si ketun. Assam police, Assam police aphan thek longle lote, Meghalaya police di rat aphan pupo, netum aphan papi apo. Assam police aphan thek longle lote, latum kachicontrol asin klempo lason. Kiri si chikro. Chinidun-etlo, ya sa dak si itum methek longlorlo. Atulo plong te nelitum ke kethan dunlo. Ut. Na netum aphan nang-avi pon ke hala, hile akiding manda netum aphan nang-avi pu ke Meghalaya police ke. Police order pi latum aphan ke. Ho la parai Meghalaya chomang atumlo, dak si sa antunlo.